10 намза 6 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы Аконституциатә закәан арҽеирақәа ралагаларазы иқәыргылаз ажәалагалақәа ҩба мап рцәыркит. Убри аан адепутатцәа алкаа ҟарҵеит Аконституциатә закәан аиҭакрақәа шалагалатәыз алхратә закәанԥҵара инагӡаны аус ахьадуламыз инамаданы. Дара ргәаанагарала, убри ауп изхылҿиааз алхрақәа рлызшәазы иҟалаз агәыҩбара, аха убас шакәызгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы иҟаҵаз ажәалагалақәа рыдрымгылеит. Ахԥатәи аҿҳәара соуп, сара уажәы 3 шықәса ҵуеит ацех салоуижьҭеи. Са саналазгьы, уаанӡа саԥхьагьы аҩбатәи атур аума иахьӡу, нас, иҟаӡамызт апрезидент иалхрақәа раан. Аԥшьбатәи ашықәсаангьы, 10-тәи, 11-тәи, 14-тәи ашықәсқәа раан актәи атур ала инҵәон алхрақәа азыҳәан, иҟамлаӡацызт. Уажәы 19 шықәса рзыҳәан аҩбатәи атур анаала, азакәан ҳанаԥхьа, убра 19-тәи астатиаҟны аиқәымшәарақәа ауп аԥхьаӡара итәагоу, иааиз, иаҵахаз реилыргарала. Ҳара апарламент ахь ашәҟәқәа аашьҭит, ҩынтә. Акы АЦИК ахантәаҩы ихьӡала ишьҭит, нас уа аҭак уаҩҵас ианирымҭа, ЦИК ҳаилатәан, ашәҟәы ҳҩит. Зегьы иреиҳау Конституционный суд ауп. Ҳшәыҳәоит абри конституционный закон, апрезиденти апарламенти ралхра аинтерпретациа ишԥаҟаҵатәу, абра аспорқәа ҟалеит. Урҭ дара аконституциа ада акагьы иахәаԥшӡом, ишәа-ишәа избо ҳәа иҳаҳәеит. Зегьы арахь ҳахь идыршәит. Ишдыру еиԥш, алхратә комиссиа хада азакәанԥҵаратә еиҿкааратә зинқәа амам, аха Жәлар Реизара ашҟа азакәанԥҵарақәак рактқәа аԥсахрақәа ралагаларазы ажәалагала ҟанаҵар алшоит. Убас иагьыҟаҵан. Уажәы алхратә комиссиа хада аҳәара ҟанаҵеит адепутатцәа рышҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы азакәан ахәҭаҷқәак хшыҩзышьҭра рырҭаразы, ҿырԥштәыс иаагозар, алхратә биуллетень аҿы иарбоу аграфа зегь мап рыцәкра ақәгаразы. Иацы апарламент анеилатәоуп, ҳзымеицәажәаӡеит, лҳәеит, аха Натали Смыр ҳзеиқәымшаҳаҭхаӡеит ҳәа. Ҳара уажәы ари авыбор ахьгьы ҳцома, апарламент еиқәымшаҳаҭхаӡеит, уаанӡа ԥсшьара иҟан, аха рымаӡамызт, уажәы изеиқәымшаҳаҭӡеит. Згәы намӡо еиҭа асуд ҳаиҭо. Азин имоуп асуд ҳаҭара, уара. Уи нас ишеилго сыздырам. Еицәахар аситуациа, ЦИК аума изхароу, парламент акәу, дарбан изхароу? Ҳара акымзарак ҳхараӡам, ҳара азакәан шеилаҳкаауаз иҳаԥхьаӡеит. Акны, уаԥхьартә еиԥш азакәан, са ишысҭаху, бара ишыбҭаху, уара ишуҭаху акәымкәа, акны. Абри иоуп иааиз ҳәа ҳҳәартә иҳарҭааит авозможность, уаҳа акагьы ҳҭахӡам. Ҳара иааиз даиааит, идаҳныҳәалеит. Ҳазҵаарақәа иқәгылоу, изықәгылоу убри ауп, ҳара иаҳҭахӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа ҿыцны иҟаларц. Убри аҩыза еилыбамкаара цәырҵырц. Уа иалацәажәақәоз даара исгәаԥхаз, рыхьӡқәа сҳәар сҭахӡам, аха даара угәы иахәартә, ицәажәартә иаҟан. Ирымҳәаӡеит, абас иашоуп, абас иашоуп, аха џьара акы ахьаҳкылсроуп изҳәазгьы иҟан. Убри ҳаргьы иҳазааҭгылоуп. Ҳарҭ убрахь иаҳашьҭыз ҳхәыцрақәа, абри ҳара, нас, ҳтәала ҳара, значит, уаҩҵас иарбаӡам ҳәа, значит, азакәан аҟны уаҩҵас иарбаӡам ҳхы ишамҩаԥаҳгаша ҳәа, ҳтәала, нас, ҳгәаанагарақәа уахь инаҳашьҭыз, уа иаҳмыҩӡеит, инаҳамҵаӡеит, абас иаҳҭахуп, мамзаргьы абас иашоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит ҳәа ҳамҳәаӡеит. Ҳара абра иаҭахуп еилкааны, иадҵаны, џьара акы ҳәатәуп, акны еилаҳкаартә. Убри ауп ианаҳҵаз. Акәымзар, досу абра ҳаргьы ҳарҭ, абра, значит, ЦИК иалахәугьы аӡәы ас ихәыцуеит, аӡәы анс ихәыцуеит, аха закәан зшьақәзырхо апарламентаа роуп. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа агәыӷра рымоуп алхрақәа ирылагаанӡа ҩаԥхьа адепутатцәа азыхынҳәып ҳәа аҳәынҭқарра ахада иалхразы азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаатәы. Дара ус ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит 2019 шықәса рзы имҩаԥысыз алхрақәа раан иҟалаз аимак-аиҿакқәа ҩаԥхьа ралмыршаразы. Наала Қаиԥҳа, Давид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.